Við erum komin hér að Árbakka og hittum fyrir Huldu Gústafsdóttur, hvernig sæl og blessuð. Sæl og blessaður, velkomin. Takk fyrir það kærlega. Fyrst og fremst, ef við byrjum að spyrja aðstæðin hjá okkur í Árbakka, hvað hafið pláss fyrir mikið af hrossum og stærð á reiðhjöll og annað? Við erum með pláss hérna fyrir uppundi 50 hross, ef við erum með 2 hross í stíu, sem við viljum nú ekki vera með, þannig að við erum með hérna svona 40 hross. Var ekki algjör bylting þegar að reiðhjöllum fyrir sjöfum? Jú, það var algjör bylting og náttúrulega það var hérna innangengt úr hesthúsinu líka náttúrulega alveg algjör snillt sko. Það var hérna lítil reiðskema sem bara var mjó til þess að myndi endast okkur svona alveg en það svona byrjuðu við nú á því að byggja hér hringvöllur við komum hérna og við komum hérna 2005 fyrir 15 árum síðan. Manni finnst tíminn fljúga svo að mér finnst þetta að vera svona 7-8 ár en þau eru orðin já 15 í vor. En reiðleiðir, hvernig eru þær? Þær eru ágætar, það eru hér vegir í báðar áttir en við getum riðið hér góðan hring hér innan inn á landin okkar. Þannig að þær eru viðunandi. Viðunandi reiðleiðir. Já. En eigum við ekki aðeins að rölta hérna og sjá hvað er í stíunum hjá? Jú, endilega. Nú, hérna í fyrstu stíu, mikill höfðingi, Lukkuláki frá Stóra Vaskari. Þarf eiginlega varla að kynna hann, fyrstu völu fyrir afkvæmi og háttændur og allt það. Hver stefnan með hann? Já, það landsmót og geðankeppni á landsmóti og svo bara sport líka. Ef að, og við bara krossum öll fingur og það verði landsmót eða eitthvað ílíkingu við það. Hér annar höfðingi sem vill ekkert við okkur tala núna, spaði frá Stuðlum. Það hádegismatur, hann vill bara fá að vera í friði hérna. Hér er Stuðlum, hann er í eigu erlendra aðila. Já, hann er í eigu hérna amerískrar konu, fyrirtækið hennar heitir Léttleiki, eða Maggie Smith heitir hún. Og hún á hérna hjá okkur tvo hesta, hann er hann, nú vill hann tala við okkur, já, hérna eftir kall. Og hvað er planið með hann? Það er eiginlega dáldið svona óvíst núna, við erum bara þjálfum hann af hérna bestu getu og hún ætlaði nú að keppa á honum eitthvað sjálf, þannig aðal þjálfarinn þar. Og það er svona bara verið að fara yfir það, náttúrulega miðað við stöðuna í dag og allt. Hér eru bræður, annars vegar Byr frá Borganesi sem er nú þekktur og þessi hestur heitir Hákon frá Bárugstöðum. Báður undan Hlín frá Haukatungu og báður listagóðir fengangara. Þessi var að seljast til Sviss, fer út núna settum partinn í mánuðunum. Annar búin að sanna sig og hinn eftir að sanna sig? Já, það akkurat svo leið sko. Hér sem heitir Háfetti frá Hákoti og undan Nokka sem átti nú heima hér á Árbakka. Og hérna hefur nú ekki komið fram með hinna ennþá en það er planið í voru að hann komi eitthvað fram. Glæsigripur? Já, glæsigripur. Þessar típisku nokka línur, svona langar, glæsileg hross. Hér er mikill höfðingi, Oddi frá Hafsteinsstöðum. Og það er svona bara verið að skoða, hann er búinn að vera henni í vetur í þjálfun og svona verið að skoða hvort hann verið seldur eða hvort hann komi fram eða hvað. Og það bara svona er í skoðun. Rýmisgæðingur. Hér er hesturinn minn, fjórgangshesturinn minn, hann Sesar frá Lungskák. Já, hann er í miklu stuði. Ég var jafnvel að speklur í að prófa hann í tölti, hann hefur ekki mætt í tölt. Komin í páskasparifötin? Já, komin í páskasparifötin, sko. Og hér er Boði frá Breiðholti. Það er hestur sem að Maggie Smith og Léttleiki eiga líka. Þetta er mikil gæðingur með 9-5 fyrir tölt og eitthvað fleira og mega tölt keppnisefni og það er nú kannski vettvangurinn hans sem að er verið að speklur í. Verður hann áfram hér á landi? Þetta er allt saman bara erfiðar spurningar enn sem komið er, já. Bara kíkjum við í annan hluta hestu sem við erum með hérna. Já. Þetta er semst viðbótarbygging, hérna stóðustósi, en þetta svo erum við raunin að fara núna yfir í... Já, hérna fyrir við í hestúsi sem Anders Hansen byggði hér af mikilli framsýni upp úr 1990. Þá fannst mönnum hann alveg vera albrjálaður að vera með svona breiðan flottan gang, en þetta er náttúrulega bara algjör snillt. Já. Og nýtist okkur mikið og vel. Já. Nú stoppum við hérna bara hjá fyrstu stíu. Já, hér eru hliði tveir ungir upprennandi geðingar og þetta er Aronssonur, þetta er nú svona þessi ekki næst síðasti árgangur til undan Aronni og hann er fættur í ytri skógum, heitir Skógur og undan geðingsrissur sem margir munur eftir heitir Gná frá ytri skógum, Orradóttir og
eins og fyrir segir, mikið hestefni í fingangara og bara stóðhest. Mm-hmm. Hér nú mikill vinur minn. Hesti sem að var í algjöru uppáhaldi hjá mér. Hann heitir Frosti frá Fornastekk þessi hestur. Og undan Kiljan frá Holtsmúla sem að ég var að Aron síni sem að ég kefti á í tölti fyrir nokkrum árum með góðum árokrum væri þriðja sæti á Íslandsmóti og eitthvað. Fleira. Og undan Glampadóttur. Mm-hmm. Og þetta bara já, eitt af því skemmtilegra sem ég hef komist í. Sko. Stemt með þessa yngri hesta í Kimbótadóm? Já, já, það stemt með þá í Kimbótadóm og þetta upprennandi töltar og fjórgangari alveg fyrir eitthvað bara stóru tölutnar. Já. Heyrðu, svo nú einhverju hérna úti, hér yfirleitt hann Bárður, Jóhannu Margrétar. Já. Og hér Lukulakadóttir fyrstu öllna mér í, hér Skeiðhrissa sem því við bara mann alls ekki hvað það heitir, sem að Jón Björnsson vinnur okkur á. Já. Mikill garpur. Hér skrýtla frá Árbakka, þetta Aronsdóttir, mikið vökur sem að náskild enni söguminningunum frá Linka sem að margir muni eftir, var mikill vekringur. Já. Og hún efni í það þessi og við erum búin að fara eitt gæðingasbrett yfir sjö og hún með 8-5 í kynbótadómi fyrir skeið. Það er mikil skeiðáhugi hér á Árbakka. Já! Það sér maður startbóðs átti og það mikið að skeiðum. Já, það hérna, þetta verður alltaf lumað í hinna bakvið, hann hefur hún alltaf verið að leita að skeiðhrossi nú, síðan hann átti heimsmeistarann sinn Eitil frá Akureyri, Náttfarason. Mm. Og þar sennilega bara hér. Já. Og það Aronsdóttir og hún náttúrulega, það náttúrulega hérna, náttfæri þar á bakvið sem svona einn af okkar svona uppáhalds hestum á bakvið og þetta er dálítið hérna, skemmtileg og dálítið merkileg hrissa. Hún yfir 1,50, þetta er svakaleg sleggja. Hún mætti á sitt fyrsta móti í haust og bara fór strax á einhverjum 7,70 í 100 metra skeiði. Já, ég var að vitna þessu sjálfur, þetta var ótrúlegt að sjá þetta, hross komið 100 metra að fara bara langt undir 8 strax. Já, hún er ekkit komin á fullt ennþá, sko. Hún kann ekkit ennþá að taka alveg á. Þetta bara svona skokki hennar, sko. Já. Hún er mega hross. Hér ung Aronsdóttir á 6. vetur frá okkur. Já. Hér hrísundan Óskar frá Blesastöðum, heitir hérna Laufey frá Ólafsvöllum sem að Eldarhundóttir okkar á. Já, keppnisestan hennar. Hér hrísa undan Rósalín frá hérna Efri Rauðalæk. Já. Og hérna Hróðri frá Refstöðum, þetta fóstuvísir og mjög spennandi klárhrísa. Hér ung hrísa frá okkur. Þessi verður dálítið merkilega líka. Hún hálfsystir Frosta míns, þetta líka undan Kiljan og undan klárhrísu frá okkur sem að einhverjum mun eftir var á landsmótinu 2011 með Flosa Ólafsson, fekk 9-5 fyrir hægtölt meðal annars, 9 fyrir tölt, 8-20 klárhrísa. Þetta verður megatöltari. Vonum við, ef allt þróast, sko. Vonin er alltaf best. Nákvæmlega, sko. Þetta er systir hennar, þær bara 4. vetur þessar hrissu, sko. Og þetta er systir hennar undan Kiljan líka og Otursdóttur, mikið hestefni alliða hrissa. Mm-hmm. Og þannig að bakvið er hriss undan Concert og Korpu. Já. Fætt okkur líka á 4. vetur. Og hér hrissa sem að Jóhanna Margrét á undan Hring frá Gunnarsstöðum. Mm-hmm. Og Leiknisdóttur, þetta er hestefni. Það margt spennandi hérna. Við svona í hérna þessu ástandi sem við búum við núna, þá svona sendum við dálítið heim af umboðsólufrossum, þar sem að kundarnir eru nú ekki streymikinn á hlaða núna, þessir erlendu. Mm-hmm. Og tókum við mitt inn þessi ungu hross frá okkur til að halda áfram að vinna með þau. Og það alveg rosalega skemmtilegt að vinna með og móta. Mm-hmm. Þegar er góður efni við. Já, það einmitt kannski næsta spurning. Hvað það að fá, þið náttúrulega sjálf í ræktun, hvað það að fá mörg fólöld ári? Við erum að fá svona 10 fólöld ári. Fengum tíma meira, við erum svona aðeins búin að vera stokka upp í því í ræktuninni, taki nýja hrissur og gamlu hrissurna svona að detta út. En það er fer battandi, við sýndum nokkur hrossur ræktunin okkar í fyrstu ölinni fyrra og vonumst til að það
fari eitthvað sömu leið í sumar og það svona, já, það stígandi í þessu. Þú nefnir aðeins hérna ástandið sem núna, hvernig þér innan brjóst fyrir sumarið, ertu bjartsýn eða svartsýn? Ég nú bara bjartsýn að eðlisfari og já, ég bjartsýn. Ég verð nú ekki viss að við fáum landsmót í þeirri mynd, við heyrum það bara þá aflétta hér samkomubanni í þrepum og verið að tala ekki þjóðatíð, ekki þetta, ekki hitt, þannig að ég sé kannski ekki fyrir mér að við fáum landsmót í þessari mynd en annarkvort reynum við að halda það kannski eitthvað í minna í sniðum eða þá að senka því fram í ágúst en ég veit ekki, ég ekki í framkvæmdan eftir landsmót en ég voru hrædd að þar þurfum að taka einhverjar ákvarðanir í þessu ljósi. Ég var í framkvæmdanefnd landsmóts 2010 þegar fyrst að fresta því út af hestapest og ég man að það var mjög þung ákvörðun að gera það en var rétt á þeim tíma og nú Gústaf sonur minn í framkvæmdanefnd sem núna í gangi þannig að hann fær þetta skemmtilega hlutverk núna að þurfa að takast á við þetta en ég treysti nefndinni til að taka einhverja góða og gáðulega ákvörðun. Við áttum eftir eina lengju. Tökum eina lengju. Það alltaf það nóg til. Já, svo klippur þetta bara, þetta var alveg langt. Þannig hinni, hann að fá sér súkulaði, hann þarf alltaf að fá sér súkulaði. Já, sætin fyrir góð, orka. Já. Hér er rissa sem heitir Björk frá Árbakka, undan Björk frá Enni sem að Gústi var með á háðum 2013 og undan Framherja. Og þetta er efni svona snilling, T2 jafnvel eins og maður mennar og svona frábært geðsla og mjög spennandi hrissa. Hér er geldingur undan Ómi frá Kvistum sem að Gústaf er með í þjálfun. Hér er Pistilsdóttir á 5. vetur fætt okkur. Hún er undan dálítið merkilegri hrissu sem síðasta afkvæmi hérna Heklu, nei hérna Óskar frá Brún. Já. Þetta sem sagt, mamminar sem sagt yngsta systir Óðs Galna frá Brún. Þetta svolítið skemmtilegt blóð, hún var nú aldrei sýnd. Þú maður þýr þekki nú vel. Já, og höfum taugar í það. Já. Þetta geldingur sem að vinnukonan okkar á, Eva María frá Akureyri, Aradóttir. Já. Hér hestur sem heitir Barón frá Brekku. Já. En nýs eldur til Reykjavíkur er hérna ennþá svona í þjálfun til afhendingar. Hér hestur heitir Viktor frá Syðri Reykjum, hann er hálfbróðið Bikars frá Syðri Reykjum. Þetta er samstarfsverkefni Jónu Margrétar og Helgu Unu, það eigi hann saman. Hér nú einn snillingurinn, enn sem er Brynjar frá Bakkakoti. Þetta er hann og Gústi unnu hérna Suðurlandsmót í haust í Fingangi. Þetta er óvenjulegur hestur, þetta er alveg magnaður hestur. Þannig að hér á Árbakka er eftir sem áður gæðingavall, eins og hefur verið komið. Já, við ætlaum að trú því sjálf, það er partur af þessu að hafa trú á verkefnunum sem maður er með. Og svo eru svolítið að svona vonastjörnum og það er svo spennandi maður að búa til eitthvað.